Glory, we the Ambazonia nation loyalty. Praises to our Savior who granted us our freedom. And legends to the heroes who held the land we gather. Glory to glory, we rise and never to fall. Hearing our nations flowing rivers and holy. Glory, glory, glory to the Father for making you a nation, a joy forevermore. Ambazonia, land of freedom, you shall live in plenty in our need, and your children shall be like the stars above. The Most High God being the watchman of this nation. Ambazonia, land of freedom, you shall live in plenty in our need, and your children shall be like the stars above. The Most High God being the watchman of this nation. Good evening, my fellow Ambazonians, my fellow country people dem. I salute all wuna. I be wuna brother Asu, wey na the press secretary for the executive office for Governing Council of Ambazonia, wey na the spokesman for the office for the leader for our war of independence. I wan come for come salute all our people dem. I salute all our big papa dem, our big mami dem. I salute all our big brother dem, our big sister dem. I salute all our auntie dem and our uncle dem. For all our Ambazonia pikin dem, I salute wuna. I also salute all our neighbor dem. For all our people wey dey dey for that side for as dey dey like refugees for Nigeria, I salute wuna. All Ambazonia dem wey because of this war for independence, this war wey Paul Biya don declare am for the Ambazonian people dem. Because of the war and because of all the things dem wey La République du Cameroun military e dey do am for our people dem, for burn their house dem, e don drive a lot of our people dem, all the one dem wey dey don scatter. E no matter for the place wey you dey, I talk say I dey throway you salute. All our people wey dey dey for that side for Europe, I also salute wuna, talk say wuna good evening for that side. Our people wey dem di hustle for that side, for the Middle East and the Persian Gulf. I know say for that side for wuna, maybe na day di come break. I di salute wuna even though wuna di sleep. For our people wey dey for that side for India, for China, for Hong Kong, for Bangladesh, or na for Pakistan o, I so so salute all wuna. All the one wey dey for that side for Australia, for New Zealand, we salute all man. The one wey dey for that side for the Caribbeans, wey you dey for all wuna, wuna dey for that side for the Caribbeans, including the one wey dey for Cuba, and then the one wey dey for Mexico, dem di try for enter, eh? Wey dem di try for enter. I so so troway wuna salute. Then the one wey dey for this side wey dem call am say North America, for Canada, for United States, and I also salute wuna, talk say wuna good afternoon for all wuna. For some place for Canada here, even though na 2:30 for afternoon, for some place for Canada here, na so so morning time, because dem get different different time. Some place dem too for America, na good morning. So I di so so salute wuna. I troway salute for all man. My people, the story for today, e plenty. Every day, some drama di comot. So today, I get big breaking news. I get two important breaking news wey I get for talk for our people dem. And then I go take wuna also go for that side for La République du Cameroun. I bring wuna the news wey di comot for the foreign news wey di comot for La République du Cameroun. So we get two breaking news wey I go di tell our people dem. Then we go bring wuna the news also for ground zero. We go take wuna go for that side for Bui. Wetin wey the defense forces, how dem don take am, dem scatter, dem jam jam La République. We go so so carry wuna go there. We go di show wuna the video of how Ambazonia, the fighters dem for that side for Bui, for the great state of Bui, how dem kumkumize La République du Cameroun. So we go di show wuna the video. Things dem plenty wey we go di talk for this breaking news. Two important breaking news. One di comot for America, the other one, e di comot for La République, and then we go take wuna, we go for that side for Bui. But before that one, when we come for here, na the time wey we di salute all our brother dem, our sister dem, wey dem don join we for Facebook, because as we di talk for television, we di talk for our new television, the ACN. We di also di show am for Facebook. So make I salute our people dem wey dem dey for Facebook now. I think say dem di also show am for YouTube. Make I salute people dem for Facebook. Comrade Quincy Jones, I troway you salute. Mr. Ndifo, I salute you. All right, Paddy man, how? I salute you, my man. Pump down, I salute all wuna. Comrade Sheriff, I di salute you. Ma Najale, I salute you, fine mami. Thank you. We salute all wuna. All right, Comrade Obenson, we di salute you. You talk say you be roi. We di salute you, Obenson King. All right, Comrade Emmanuel Emuna. We di salute you, Mr. Emuna. We salute all wuna. Comrade Amba Montana, we cut all wuna cafe. All right. Nemo Brownie, we salute the fine girl. We salute the fine girl. Comrade Munju, we di salute you, Mr. Paul. Welcome for all man. All right. Njingo, we di salute you too. Fonyam, we salute you, Mr. Gideon. We salute all wuna. All right. Njusi Abang too don come. We salute you, Mr. Njusi Abang. You always be present. All right. Dikalo, even the Comrade Dikalo too don come. We salute all wuna. All right. Ma Abigail, Abigail too don come. All right. Nkem Pino, we di salute you, Mr. Anthony. We di salute you, Mr. Amabo. Welcome all man. Yes. Mungwe, we salute you, Mr. Felicia. Felicia, all right. Anek, we salute you. Thank you, Mami. I hear the message wey you leave am for me last night. I woke up and listen am for this morning time. All right. Comrade Jerry Jerry, we salute all wuna. Ewane, we di salute you, Mr. Ewane. Wuna welcome. All right. Ma Isabella, we di salute you, fine mami. We salute all man. Comrade Jacob, we di salute you. All right, Pump Down too don come. All right, dem di talk say, PS, you di make wahala di over cut cut, make you start quick. Wuna dey so, I go start. All right, Comrade Ndong, we di salute you. Jack Calvin, we di salute all wuna. All right, make we start. We go start today with, make I start with the news. We get news wey don comot for that side for La République du Cameroun. So, La République du Cameroun, e go always be na a country of wonders shall never end. Na yi wey today, news don comot for that side for La République du Cameroun. For sharp sharp morning time, dem talk say dem don go put checkpoint control for people wey dem dey comot for all kind kind side, all motor dem wey dem dey come inside Douala. Na so dem don go put different different control dem. Whether wuna dey comot na for people wey dem dey comot Bafoussam side, dem dey comot Yaoundé side, the one wey dem dey comot for that side for Ambazonia. All man wey dey try for enter for Douala. The people wey dem dey call dem say road safety people, dem dey so so wear na uniform for Ekelebe. Na so dem don go shidon, dem put plenty plenty checkpoint dem. Any motor dey pass, dem go stop am. So people dem for road safety o, na dem that. Dem dey ask people say if you dey waka, dem stop all motor, dem ask am make all man show yi identity, and then dem go ask am say, "Wuna get condom?" Ambazonia, wuna dey hear o? Dem dey ask am say all man pikin and woman, if dem get condom. La République no go, their own wonders dem no go ever end. So we wan ask am say, na how the people dem for road safety, dem don come now na for people wey dem dey ask passengers wey dem dey travel, wey dem dey waka, say dem get condom. Eh? For inside coronavirus time, road safety people dem, dem no dey ask people dem whether dem get mask for wear am, and dem dey respect social distancing. Dem dey ask people dem whether dem get that rubber wey dem dey take am for make sweet sweet for night. Eh? So na so the journalist for that side for La République du Cameroun, e carry yi hand, e put am for head. E say, "Na which kind country this, eh?" E say, "Na which kind country this? How country go be wey people wey dem dey do road safety?" Road safety na for check whether the motor wey dey waka for road, e suppose to waka fine. Whether na for check whether the tire dey fine, the engine fine, the brakes dey fine. Dem no dey check that one o. Dem dey ask passenger dem. Dem go come for any passenger, dem ask you for identity, you show identity. Then dem go ask you say you carry condom. So for La République now, so condom now don become na when you dey travel. So this one, we dey just dey talk o. We dey just dey talk. As we dey just dey talk, say if you dey comot Ambazonia, you dey go La République, make you no be very surprised. Make you no be very surprised say La République people dem, dem go ask you condom. And if you no get condom, then dem go ask you make you bribe dem. So Ambazonians, any man wey dey try for enter La République, make you make sure say you carry your condom o. We no know why dem dey ask people dem for condom. Whether dem don start for do some kind business, we no know. So any place wey you comot as an Ambazonian, you know say if you dey travel for enter Douala, dem go ask you whether you get condom. And if you no get condom, then you go pay 500. Wuna dey hear so? If you dey enter La République city for Douala, you no get condom, dem go ask you make you pay 500. So e better you just carry your condom yi o. We no want make our people dem get palava. Any man wey dey enter La République, their country, whether you be man or you be woman, wuna just carry wuna condom. When wuna go there, na wuna go tell wuna wetin wuna go do with the condom. And then that story, wuna go call we, wuna tell we wetin dem tell wuna make wuna do with condom. So that make we know wetin the kind country wey Paul Biya e don create am. Road safety now no be na for check tire o. Road safety now no be na for check engine for motor. Road safety no be na for check brake, whether motor dey waka fine. For La République du Cameroun, road safety now na for ask passenger dem, people wey dem dey just dey waka o, whether dem carry condom. Na the country that. So na the comedy news that wey don comot for that side for Paul Biya yi country. Na the comedy country that wey dem don create am. So now make we take wuna, we go for the news proper. For our breaking news today, e comot, we dey start, we get two breaking news. Make we start with the one wey e don comot for that side, for that country wey dem dey, the big country wey dem dey call am the United States. Na big news that e don comot for that side for America. The Oga Donald Trump, e say e no want, before e comot, before e leave American White House, E say e wan do one more thing for the people dem for Africa. Oga Donald Trump be say e wan send people dem for Africa back to Africa. So na yi wey Donald Trump yi Department of Homeland Security, wey na dem be in charge for cases dem for asylum. Na dem that, Oga Donald Trump yi Department of Homeland Security, DHS. Na dem that, dem don talk say dem wan deport some Ambazonian dem again. Donald Trump, e say e wan deport more Ambazonians and some Cameroonese back to the colonial state. Na yi wey American Congress, dem jack their hand for up, dem say objection. American Congress say objection, Donald Trump. Objection. Na yi wey dem go write big, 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 big letter for Oga Nagy Tibor. American Congress, e write urgent letter. E send am for Oga Nagy Tibor yi office. E say, Mr. Nagy Tibor, this one na Congress for United States for America. We dey write you this letter for very critical time. We don hear say your department, wey na you dey lead am, wey dey under you, wuna wan deport some Ambazonians and some Cameroonese, wey all dem dey join and call am say Cameroonians. Wuna wan deport am. We dey write this letter, Oga Nagy Tibor, for your office, for call your attention say Cameroon right now no be na a country wey you go deport a person wey dey run the country. Cameroon right now, palava wey dey dey, the human right abuse, you no fit deport those people. Cameroon no fine. Because for October, we hear say wuna deport some Cameroonians and some Ambazonians. And we dey hear say dem don disappear dem. We hear say that people, no man no know place wey dem dey. So we wan call your attention for put an immediate stop for that plane wey suppose to leave tomorrow. So Congress dey call Oga Nagy Tibor make e tell the people for Department of Homeland Security say all the people wey dem suppose to deport dem, all the Ambazonians and the Cameroonese wey dem put dem all together, call dem say Cameroonians. Dem say make dem stop for deport dem. The United States Congress, e don put an objection. Say make the US government, e no deport any person. Because the US State Department sef sef, e don put a lot of evidence for plenty, plenty, plenty years dem for talk say the human right abuse for Cameroon e too much. Any person wey dem deport yi, dem dey either kill yi, dem make am e disappear, dem go torture yi, or dem put yi for prison, or dem put yi for prison, dem torture yi, and then dem fit finally execute yi. Na we dey ask Oga Nagy Tibor, say no be na you, you don make this presentation. You talk say na the thing dem this wey dey go on for Cameroon. So why during this time wey you see say Paul Biya yi government, the palava really too much, why wuna wan carry these people send am back for fire? Na wey the United States Congress e raise objection for Oga Nagy Tibor. Dem tell Nagy Tibor, dem say Human Rights Watch, Amnesty International, and all international organization, dem don talk say Cameroon na one of the country dem wey e dey practice torture, e dey practice execution, e dey practice disappearance of people. So the United States, wey na e stand for protect human right, e no fit be again na the same country wey e dey violate human rights. The United States, wey e don stand for protect the people of Cameroon and Ambazonians refugees and asylum seekers. E no fit turn again for take those same people, send dem for place wey for the same country wey those people dem dey run from. Na yi wey dem dey tell Oga Nagy Tibor say, Oga Nagy Tibor, make you act very fast for stop that plane, for make sure say tomorrow make that flight e no take off. And make you stop any other plan wey Donald Trump yi administration e be get am for deport people dem to Cameroon. Dem say wuna stop am, wuna put everything on hold until the Congress e review the process for make sure say these people dem get a chance for make sure say dem feel safe for America and dem hear dem properly before any other decision dey take am. This one na really good news this for our people dem wey dem suppose to deport dem tomorrow. Na really good news this. Really good news from the US Congress Foreign Relations Committee. Na really good news. This work, e come na because of this mami wey dem dey call yi say Karen Bass. Na yi woke up, e call yi committee people dem together. Dem write this urgent letter. So for all wuna wey wuna dey stay for America, wuna send Mama Karen Bass. Wuna go for Twitter, wuna go thank Mama Karen Bass for picking up this matter and for treat am with a lot of seriousness wey this matter e require am, because dem don save people dem wey dem suppose to go die. E don save the lives of people dem wey dem suppose to go face torture. E don save the lives of people dem wey maybe dem suppose to disappear dem. So wuna send Mama Karen Bass. Na yi be the chair for the Foreign Relations Committee for US Congress. Another person na Oga Cedric Richmond. E too dey dey, e too put yi signature for dey. And then with Congressman Castro, and then with another congressman, Ilhan Omar. Na these four people dem for that Foreign Relations Committee, na dem dey quickly put this letter together and dem fire am, dem send am urgent for Oga Nagy Tibor yi office, say make Oga Nagy Tibor act with the letter as quickly as possible. And then dem talk say e no finish so, e no end for dey. Dem say when Oga Nagy Tibor don take that decision, make Oga Nagy Tibor e come inform dem. Wuna dey hear? Wuna see country? When Oga Nagy Tibor e don put a stop for the flight, make Oga Nagy Tibor make sure say e come inform the Congress say e don do as the Congress e don instruct am. Congress na the power of a country that wey get institutions wey dey keep check and balances. When people dem dey go off, other institutions dem for the country, dem dey hold dem into accountability. Today, dem don hold Oga Nagy Tibor with the Department of Homeland Security to account. Na the work that, na the good news that wey comot for that side for America. So we wan thank the people of the Foreign Relations Committee. We wan thank dem plenty for this intervention, for stop this deportation of Ambazonians and Cameroonese. Make dem no deport dem back into fire, back into their death sentence. Make dem no deport dem. So we wan thank dem plenty. Na the one that wey comot for that side for America. Now, make I bring wuna the one wey e comot for that side for La République du Cameroun. And then I go tell wuna, I go take wuna go for the action wey take place for Ground Zero. Last week, when the Governing Council of Ambazonia, the leadership of the Governing Council of Ambazonia, dem don dey work for launch Liberation TV for the Ambazonian people. For launch a TV for educate, for inspire, for give hope for our people dem for Ground Zero. So the moment La République du Cameroun, e realize am say the Governing Council of Ambazonia, e don launch a liberation TV, wey go be na revolutionary TV for empower and encourage and build confidence and hope for the Ambazonian people dem, for make Ground Zero make e be strong, for unite our people dem. The moment La République du Cameroun know say dem don create a truly liberation TV for inspire the people of Ambazonia, for educate our people dem, for give our people hope and confidence, La République du Cameroun government start shake. E say, "Oh, oh, that people dem dey strong oh. Dem dey like for do things dem straight. Dem dey like for educate a lot. Dem no go come begin to play play with people, dey do cunny cunny. That AGovC and ADF people dem, dem dey be strong." Na wey La République start shake. Dem go hold meeting. Na so dem go hold meeting for night night. Dem say this one wey that Ayaba and the governing council with the people dem for ADF, this one wey dem don create that TV, that mean say this war for Ground Zero go come change oh. That mean say this, e go come change. Because that people dem dey so, dem know how for inspire people dem oh. Dem go make that all man for Ground Zero, e go strong. Dem go make people dem for Ground Zero, we no go fit brainwash dem anymore. Our propaganda no dey work oh. All this our jama jama, e go fail. So these people dem comot for night night. Dem go call meeting. This meeting na Fame Ndongo. This man wey dem dey call yi Professor Jacques Fame Ndongo, wey na yi be Minister of Higher Education. E go call meeting for night night. E say wahala don come. Now Ground Zero go stand strong. Dem no wan make Ground Zero stand strong. Dem wan make Ground Zero be divided. Dem wan make people for Ground Zero make dem no begin to listen to diaspora. Because if dem start for listen, if dem listen, dem get better education, thing wey go enter for their head and e make sense. If dem start for listen for better wisdom and strategy, then Ambazonia, dem go resist La République. La République go lost the war. Na wey Fame Ndongo talk say no, dem no fit make am make that one happen. So na wey Fame Ndongo talk say, okay, wetin e need for do na say CRTV no be strong enough. Dem need for create a new, Power off. Dem need for create a new television wey go be na a television for spread hate. Na a television for push the French people dem. Make dem talk say make dem kill the Ambazonians. For push the La République war. For create a television wey go be na the one wey na for against the Ambazonian people dem. For put wickedness inside the system. Yes. So na wey dem come create now this Fame Ndongo. E come create new television. That television dem dey call am say B News One TV. B News One TV. Na the new television that wey dem don create am for La République du Cameroun. And that television na for fight Ambazonia. Na for promote the ethnic cleansing, the genocide for the military. E go be na place wey Paul Biya dey use am for push their military agenda. So dem don go create now this television now. Na who dem put am for be the director for this television? Wuna know am? Na yi this. Make I put this one for corner. Na yi this, na Oga Fame Ndongo, that man, wuna know yi. Na yi that. Na yi create the television o. No be na Minister of Communication anymore. Na their own Minister of Higher Education. Na yi that. Dem call yi Fame Ndongo. Na yi that. Wuna see yi face. Yi face dey like die. Na yi that. Na yi don talk say dem must finish Ambazonia dem. Na yi face that. Yi face dey like, when you see yi face, e dey like die. So na yi, e don go create this television on behalf of the colonial government. So dem don take na this man wey dem dey call yi say Ernest Obama, wey all wuna know yi. Wuna know who be Ernest Obama? Ernest Obama na this person wey be dey for Vision 4 television. Na Ernest Obama, dem don carry am, dem go put am the director for the new TV wey La République don create am for fight Ambazonian people dem, for kill Ambazonians. Wuna sabi na this Ernest Obama, na yi be be the person wey talk say make La République military, make dem use acid, dem finish all man for Ambazonia. Na this Ernest Obama, na yi be talk say make La République military, dem burn all the villages, dem burn all the towns, make dem make sure say by the time dem wan come back, make dem no leave, make no human being e no stay alive for Ambazonia. Na this Ernest Obama, na yi be dey push that agenda for Vision 4 TV. Na yi be dey push the hate. Na the people dem this, wey the people dem wey dem want this war, wey dem don take am, dem turn am for their business. Fame Ndongo, dem don take this war, dem turn am for their business for make money. Make the war continue so that dem go dey steal plenty money through the army, through all thing. Na Ernest Obama, Fame Ndongo don carry am go make am the director for the new TV, wey be now na TV for chakara, for talk, for preach hate, for talk say the citizens of La République du Cameroun, make dem kill Ambazonian dem, make dem kill our refugees dem wey dem don go hide for their own country. Make dem kill our people dem. Say any Ambazonian wey dem see for La République, make dem kill am. Na yi that. Na dem that dem don go make am. Because why? Because the Governing Council of Ambazonia, or because the colonial state, e know now say the war, e dey kam take a different level. Dem don dey shake shake, go create their own TV. The fear of AGovC and the fear of ADF, na yi don cause these people dem so for dey do these things dem. Because dem know now say dey say we go truly educate our people dem. We go truly inspire our people dem. We go truly tell our people why we need for resist La République, why we need for become more defiance. Dem know now say dey say we go dey inspire our people dem. Dem know say we no just create a TV na just for go dey, just go begin to talk small small politics. Dem know say e go be na truly a revolutionary TV. Dem know say e go be na truly a liberation TV wey go be na for make our people dem make dem become stronger, for become more determined, for become more committed, for become more organized. All because of the fear of the Governing Council of Ambazonia new ACN TV. Na yi don make La République now don dey shake. Dey small. We wan tell dem say the Ambazonian people don rise. And this TV na truly a liberation TV, na a revolutionary TV. Na for here we go dey give revolutionary education, we go dey give liberation education. Na for here we go dey promote our mami dem. Na for here we go dey teach our people dem how for do better farming. Na for here we go dey teach our people dem how for build business. Na for here we go dey teach our soldier dem better fighting. Na a truly national, na a Ambazonia nationalism TV for promote Ambazonian culture, for promote our system of education, for promote our legal system, for promote the various states, for elevate our people dem. Na the TV this wey go be na the voice of Ambazonia. wey wa pikin dem for Ground Zero, dem go make news for wetin dey happen for quarter, dem send am, we play am for air. For all the 13 states, people dem, dem go dey report wetin dey happen for Mamfe, right from Mamfe. Wetin dey happen for Kumba, right from Kumba. Wetin dey happen for Bamenda, right from Bamenda. Wetin dey happen for Kumbo, dem go dey report am, and then we take am, we play am for here. Or we go dey play wa culture, promote wa economy, promote wa way of life, promote wa nationalism. La République dey small. So make dem know say, dey say for place wey we don reach and how far we don come, we dey just now for start, we dey only move na forward, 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 forward. This TV, e go be na the voice for the fighters. Of all the soldiers wey dem dey fight for Ground Zero, this TV na the TV for wuna voice. Na for wey we go come promote wetin wuna dey do am. We go come, we use this TV for mobilize for wuna. This TV na for our pikin dem, for promote our community schools. Yes, na for our community schools dem. For promote our community schools. This TV na for the lawyers, for come make arguments about the case for Ambazonia. This TV na for our diplomats, for come communicate with the Ambazonian people dem and make the debate on behalf of Ambazonia. All right? So Paul Biya, wuna don already fail from the start. All that one dey show say wuna don lost the war and wuna be very desperate. So make I take wuna now, I go for that side for the great state of Bui. We don hear say, dey say for the great state of Bui, the forces dem for that side, dem don carry some big, big action. I know say all man yi house dey sweet now. Wuna wan know wetin happen. The forces for Bui, the Ambazonian fighters dem for Bui, dem carry a big action today for the state of Bui. And dem kumkumize La République du Cameroun. Dem jam jam La République du Cameroun. I say, when I see the video, na so my heart sweet. Ambazonians, wuna carry wuna eye, wuna chop Christmas. That one has passed my target. One has passed my target. Wuna hear? Wuna see am? One has passed my target. Yes. I dey meet dem that. The second one is a caterpillar, the head loader. That is him. He's coming down. He's getting This video wey wuna dey watch am right now, na a video of the forces for that side for the great state of Bui, wey dey launch an ambush and dey put that thing dem wey na popcorn, wey dey make boom, wey dey chakara moka. So dem don set the trap for Ekelebe, and dem dey wait dem make dem come. Dem dey wait dem make dem come. Wuna watch am, wuna heart go over sweet for wetin these boys dem don do am for Ekelebe today. One has passed my target. One has passed my target. One has passed my target. Yes. I dey meet dem that. The second one, meet dem that. One has passed my target. One has passed my target. One has passed my target. Yes. I dey meet dem that. The second one is a caterpillar, the head loader. That is him. He's coming down. He's getting to my target. He is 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 getting to my target. Let's pick the last one. He's getting to my target. Action Group Bui, Action Group Bui, we blow. Getting to my target. Let's pick the last one. He's getting to my target. Action Group Bui, Action Group Bui, we blow. Action Group Bui, Action Group Bui, we blow. Action Group Bui, Action Group Bui, we blow. Ambazonians, wuna don carry am, wuna sef sef wuna see am. Wuna see the work wey the fighters dem for the great state of Bui. Wuna see how dem don kumkumize La République du Cameroun, one of their armor car dem, that their truck. Dem scatter am into pieces. Dem scatter am into dust. Dem chakara am. Na the power of block by block this. Na the power that wey our forces. We never really know. Dem talk say dem be the action group forces for Bui. We wan thank the action group forces for Bui. We no ever hear that name. Na the first time this. We wan thank dem say dem kumkumize La République du Cameroun. Dem kumkumize dem. Wuna dey see say every day, our forces, dem dey jam jam La République du Cameroun. That's why dem no go ever, ever control the Ambazonian people anymore. Any place wey dem dey pass, na danger for all over Ambazonia. And na the strategy this for stretch dem and make dem any place wey dem dey for Ambazonia, na so their foot dem dey shake and dem dey feel like say dem dey piss for their drawers. Because truly, the strategy, e make dem any place wey dem dey for the territory of Ambazonia, na hell. Because dem no know when, boom, e go take place. Dem no know when dem go take dem down. You no fit fight a people inside their own country. America dey try am. Dem don lost all the war dem. Dem don lost am. The former American US ambassador for America wey be dey for Yaoundé, e hold the colonial president yi ear. E twist am. E say, "Oga Paul Biya, you go lost this war. You go be humiliated. Dem go defeat you. You no fit win a people wey dem dey fight a guerrilla warfare. You no fit. No matter how many army, an aeroplane, an armor car you get am, you no fit fight that people dem. You go lost this war." Every day, we dey kumkumize dem. Every day, we dey jam jam dem. Na the tenacity of the Ambazonian people dem that. Na how far we don come so just for 3 years. Just within 3 years, the boys dem don learn how for make chemical, for connect one or two things dem together, and then create action wey dey somersault armor car. Within 3 years, fighters wey some of dem even school dem no even go, dem don become na electrical engineers, chemical engineers. Dem don dey make things dem wey no man no be dream say e fit be possible before. Just only within 3 years. Na the power of Ambazonian innovation that. All these things dem be possible because of the commitment of our people. Na because our people dem be determined for defeat La République du Cameroun. And we dey see the results every single day. So no matter place wey you dey, adopt that same attitude for develop the technologies, the means for make sure say La République dem no get a moment of peace for Ambazonia. Any place wey dem dey, na hell. Ambazonia na a land of no return for any colonial administrator, any army, any B, any police, any gendarme. Whether dem dey na for market or dem dey na for restaurant. Whether dem dey na for their own army camp, or na for their B camp, or na for their police station, or na for their gendarme station. Whether dem go shidon na for some place dem dey keep guard. There is no safe place for any of dem for Ambazonia until the last one pack out. Until the last one pack out. We must make dem feel the fire every day, anywhere, until the last one e run Ambazonia. So we thank our forces dem plenty for the great work. We thank our forces dem plenty. And we thank all the people dem wey dem dey make the commitment for homeland. We thank all man. All those things dem no be be possible if a new generation e no be rise up for defy the logic and for show our people wetin be possible. We be the generation wey dey make the impossible possible. We be the miracle generation. Na the generation of innovation. We take nothing, we make something. From a no people to a somebody today. No man no be know we. The international community no be know who be Ambazonians. Today, to the highest places of the world, e dey sing the name Ambazonia. Because we don rise up for show La République du Cameroun something. We go teach dem the lessons of their life so that for the coming generation, dem go ever remember wetin Ambazonia dey do dem. All right? We be a proud people. We dey do great work. We be a people dem wey God don ordain this generation say na we hold the key for the freedom of not only this generation, but for future generations. So for all our forces dem, wuna continue with that level of courage, wuna continue with that level of bravery, we continuously call for all wuna for work together. Wuna collaborate. Wuna show that brotherliness. We get a common enemy. And na for end the occupation of Cameroon. Any fighter wey dey for your left, na your protector that. The fighter wey dey for your right, na your protector that. You go after the fighter for your left. If some person give you bad advice, make you go after the other group wey dey for your left, you expose yourself to the enemy. The presence of other blocks na e provide you security. You compromise their security, you don make yourself to become vulnerable to the enemy. Wuna learn for work together. No matter the differences, we call on commanders for resolve the differences between groups and get the groups for get one spirit. The flag come first, the nation come first, group politics come last. The flag come first, the nation come first, the anthem come first, our people come first, group politics come last. Wuna be liberators. Wuna be the protectors of our people. Wuna be the defenders of our people. Na wuna be the hopes for the Ambazonian people. So wuna get for lead by example. Wuna no leave am make any politician e intoxicate wuna. Wuna treat the communities with respect. Because when wuna live with the communities in harmony, wuna feel safe. If wuna create chaos for community, wuna no treat mami dem fine, wuna no treat sister dem fine, wuna no treat papa dem fine, wuna no treat fellow brothers dem fine, wuna no treat civilians dem fine, wuna go lost wuna security wey wuna get am. Wuna dey do a great job. We be proud for all wuna. We dey here na for wuna. Wuna join the Ambazonia Defense Forces for work together. Dr. Ayaba don promise, as the leader for our war of independence, e don promise say every fighter for ground zero, e go get the support wey e need am. Every defense group for ground zero, regardless of your political affiliation, you dey fight na for Ambazonia, and therefore you deserve the support of Ambazonia Defense Forces for the collective liberation of homeland. E don promise for arm all the groups dem for ground. The ADF go help all wuna for provide better training, better code of conduct, better leadership, better structures for wuna various groups dem. No be say make wuna kam join ADF, but na say wuna maintain wuna uniqueness, wuna maintain wuna name, wuna maintain wuna style, but all we go work and collaborate together for stabilize ground zero, so that wuna get better support. Make all we end Cameroon occupation of our land. Make all we, wuna work together. Make all we end Cameroon occupation of our land and give our people dem the hope wey dem deserve am. And help the political leaders dem for put in place a transition authority wey na go be responsible for create constitution, for create electoral code, and make the ground make e be ready for elections. At the end, all these groups, e no matter which group you dey support am, all these groups, dem go become na political parties for Ambazonia. So no man no need fight. The ADF, e no need fight na for go make Dr. Ayaba president for Ambazonia. Dem no need fight na for go make AGovC government for Ambazonia. E no go happen. So if you dey fight for some other group, you dey fight under some other group, make you no think say you dey fight na for go make that group government for Ambazonia. E no go happen. Make some man no lie you. You dey fight na for the liberation of Ambazonia. Ambazonians leaders, dem go come together, dem determine the nature of the transition authority, and then select the people wey dem will lead the transition authority. We go do am na all we. This fight na for our people dem. So make no man no lie you say some person go comot for diaspora kam be president for Ambazonia. Some person go just comot, dem go put yi for say e be president. E no go happen. We no go create a Jama Jama country. We go create a country wey go be based na by the rules and the laws wey the Ambazonia people establish am. Ambazonia no go become La République. We no go duplicate La République for Ambazonia. Any man go earn yi place in front of the Ambazonian people dem. Any man wey wan be president for Ambazonia, e go follow the process wey dem establish am. And na the Ambazonian people go choose am. Ambazonian people go choose their prime minister through the parliament. Abeg, wuna give me a moment, make I check. Wait, e dey like say dem don dey send me plenty message now. Okay. Now give me a moment here. We hear say the big man for defense, e get something wey e wan talk for the Ambazonian people dem. So wuna give we a moment, we bring yi through a call. Just give we a moment, please. The oga for defense, big man for ADF, the defense chairman for the War Council. E say e get something wey e wan talk am, e be very important. So wuna just give me a moment, make I set am up. We try for set yi up for make sure say e get a good call. I think say e get something be very urgent. This one wey dem dey call we right in the middle of, I mean say e be very, very urgent. Okay. Power on. Bluetooth pairing. Bluetooth connected. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Good afternoon, PS. How you doing? Just hoping that you are not getting an echo from me. I think the line is not really clear. So just hold on. Let's see if we can hear you clearly. Are you still there, sir? Hello? I am here. Are you getting me clearly now? All right, sir. We can hear you clearly. E seem as if you have something important to say to the Ambazonian people. Well, good evening. I just came out of an emergency briefing of the War Council. Okay, sir. Yes, and since you were online, I just thought to pass on a little briefing to our people. All right, sir. Let me just give me Before I do that, let me just take this opportunity to send my thanks and appreciation and that of the War Council to our forces who are facing a brutal terrorist alien force in our land and are the ones that are standing between this without any culture, any rule of law, any humanity, and our unprotected people. So let me thank every single member of the Ambazonian Defense Forces. We thank you, we appreciate you, and your sacrifices can never be repaid. But know that a grateful nation stands behind you, and that for future generations of our people, they would look at you as the best that this land ever produced. So that is just a little message that I wanted to pass to our forces. For our people, the defense of our land is strong. And as we go stronger and we reach our goals and we make significant moves, their desperation matches our successes. And so I know there has been a lot of unease with some of the situations and developments that have been happening within our communities. And it is not far-fetched to try to connect the dots and see very clearly a pattern emerging. I wanted to come here and tell you, don't be distracted. Don't be distracted. Because whenever you start making significant moves that will change the course of the struggle and our freedom, the enemy throws distraction and we start rushing after those distractions and forget our purpose. The killing of our kids in a classroom, the undressing of them and their humiliation in front of the world. Actions designed to tap into the emotions, our emotions, and those of the international community are all designed by a desperate actor to shows that they are losing the plot. So if there is one thing Ambazonians should take comfort in after my briefing today within the War Council, we have seen it and we see it very clearly. We are not distracted. Not one bit. We are instead encouraged, absolutely encouraged, that what we are doing is working and we are making them chasing their tail, rubbing mud into their face, thinking that they are rubbing in ours. So keep calm, be focused. We have this. We will surprise them by our steadfastness, our sticking to our task, and our uncompromising attitude about our freedom. I know that this situation is designed to give their enablers, both within our land and in the diaspora and foreign enablers, the opportunity to try to cast them, La République, as a savior. They will not succeed. And this is why. There are not two or three or four or five tiers of life, levels of life of Ambazonia. We have the same life, one life. There is none that is a lot more precious than the other. So the murder of children in cold blood is not different from the murder of young men in cold blood. They are all Ambazonians. And it is the height of hypocrisy for anybody to see young Ambazonian men and women butchered in the youth of their life, lying in the village squares or at road junctions, and those lives don't matter, or they matter less than Ambazonian kids butchered in their classrooms. Whether in the classrooms, in the village, or the bushes, these are kids with mothers. Their mothers cry their death. We miss them in equal measure. So let the international community, in their non-reaction, in the burning down and the massacre of villages, try to run behind the butcher of our kids in school and use that. Let the enablers not enable the razing down of hundreds of our villages, the genocide against our people, and then feel that they can cover that by trying to use the murder by the regime in Yaoundé of our young men and women. It will not work. All of the lives of Ambazonia matter. The genocide that have been occurring in our land matter. No life in Ambazonia is more precious than the other. So the tens of thousands of lives that La République has butchered in our land, there is no distinction. None. They are a genocidal alien force that we will battle. We will battle to the last man. And so, let me be clear on one very important issue. There is absolutely none, absolutely no ambiguity about who an enabler is. None. You are an enabler. You enable Cameroon's continuous occupation in our land. You stand for the right of La République du Cameroun to have governance over our land. You stand for what they represent. You stand for the burning of our villages, the cold-blooded murder of our kids in classrooms, the butchering of our young men in the streets and the villages. You stand for all that. And for that, the crime is death. The punishment is death. An enabler caught standing with La République du Cameroun, adhering to their rule, a rule that can only be imposed by the murder and butchering of our people, the punishment is death. There is no ifs, ands, or buts about that. None. So I'm sorry, comrade, for coming up and taking up over your show. Sir, thank you very much for the statement to our people. It's much needed. We appreciate you and the War Council for all that you do in planning the defense and keeping the defense of our homeland very strong. Thank you very much, sir. You are welcome. Thanks for the opportunity. You're most welcome, sir. Fellow Ambazonians, that one na the defense chairman for Ambazonia Defense Forces. Na yi be the chairman for Ambazonia War Council. Na Oga Benedict Kwa. Na yi don come for come talk wetin the War Council e don conclude am about wetin dey happen for ground zero. La République, their cunny, their tactics dem wey dey go kill our pikin, do all kind thing dem, and then start for go around use am for propaganda. So na wey the War Council don talk. Dey go dey put out a statement. We go dey put am for all wuna for here. So one, I wan thank wuna plenty say wuna take the time for join me for today. Tomorrow again, for exactly 8 o'clock for evening time, every day, Monday through Friday, for exactly 8 o'clock, na the time that wey I go come give wuna updates of wetin dey happen for ground zero, wetin dey happen for the international community, wetin dey happen within Ambazonia War of Independence. Every 8 o'clock, na the time that if briefing dey from the Executive Office for Governing Council of Ambazonia, I go bring am for wuna. Any news wey relate to our war of independence, any better thing wey dey happen, wey go affect we positively or negatively, we come share am. Na also time for we for inspire our people, encourage our people, praise our forces, So every 8 o'clock, Monday through Friday, I go dey see wuna. If we get show for weekend, we go dey talk am. Tomorrow, me and the leader of our War of Independence, we go come. I go join the leader for the leader go talk to our people dem for Ground Zero tomorrow. Tomorrow na all about the Ground Zero strategy, the strategy for liberate Ground Zero. So direct tomorrow, the leader go dey talk for the Ambazonian people for 7, I think e will be na 7 p.m. or 8 p.m. We'll put that information for outside. I go join the leader for come talk, for make the leader talk for the Ambazonian people, tell Ground Zero wetin be strategy, wetin be that strategy wey e don put am for defeat La République du Cameroun. So tomorrow e go be na about make Ground Zero understand the strategy of our liberation, so that make all man get am for yi hand, make all man get am for yi head, for know why we dey win Cameroon and wetin be the strategy wey na we dey use am, so that no man no go dey be confused when wusai we dey, wetin dey happen, wetin need for happen. Tomorrow, wuna go dey hear for the master strategist himself, Dr. Ayaba Cho, wey na the leader for War of Independence. Na yi be the master strategy for how for finish La République du Cameroun, both on the ground and for diplomacy. So tomorrow, the leader, e go dey talk directly to our mami dem, our papa dem, our brothers dem, our sister dem, our forces dem. E go dey talk tomorrow. E go dey talk for all wuna tomorrow. Make I leave am for dey. Wuna stay fine. May God bless wuna. As always, we love wuna plenty and may God keep wuna safe. May e keep wuna very strong. Our freedom, e dey come. As we don make this decision, there is no turning back. Ambazonia, e don rise, never to fall anymore. Wuna good night.